Trobe nos no acostumbrá con e, pero trobe bonita e sistema cu nan ta presenta nan trahe aki na na Coro Venezuela. Va pa Curaçao este año, ok. So aki ta otro grupo di aki nan na las las velas, fiesta de las velas ki nan Cu nan pasando den calle aki nan. Great. Toch, sa ki ta otro cos cu nos e acta treciendo pa oh mira cosnan otro. Mira cu na Corsou no ta Corsou so tin carnaval. Aki tin manera un buraco chikito tambe cu ta con cu ta sucede tambe den bar di carnaval. Pero atrobe otro grupo presentando nan trahe aki nan. Cual nos treciendo pa bo dibo. Ke bo pantaya di, di extra punto cw. Un kandidat basta grupo di djespico grupo no sa komprende pero un kandidat di hende mas o menos un mil persona nan den e marcha mas o menos. Tur kos kada un grupo ku nan pensamentu nan kreensia nan disfras dus sa por trese bo den Un rato y ora asina ki e gruponan ku ta presente akinan. Muzik ta otro, presentashon ta otro, ambiente ta otro, pero tòg bal la pena tòg ku nos por tresele pa bo akinan riba bo pantaya di Extra. Todo bai papiamento? Todo bon, todo bon, todo bon. Namaste. Atrobe Greg. Bon trato, bon recibi aki na Venezuela. Entonces nos ta contento cu henter e trato cu nos haña akinan. Treciendo bo imagennan akinan loke ta trata fiesta de los velas akinan na Coro. Basta pisa, nos ta mirando no no, basta peso. Tiene nan ki ta cargando con e, tiene un traje aki nan. Pero nan ta gana con nan stoel ey. Ora parada para nan ta pone nan cinturado. Porque aquí también, aquí y aquí. Sa ke ta un dia trahe na otro un tiki mas grande mira ta carga ta carga e e garosa mirando di pisa ke ta pero bo no sa great og di e fiesta de las velas aki ku e ta kana den bario pues de anchinan kaminda e paisanonan por sinta den nan kas wak e marcha pasa pues ta algo Great otro ku aki nan na Venezuela nan a cosa. ¿Cómo estamos, John? Encantado, encantado por la, por la visita de ustedes. Okay. Enero, febrero, si Dios quiere. Vamos para allá. Vamos para allá. La cosa acá va bien. Está, Sí. está caminando bien. Sí, sí. Ok, gracias, John.